Neymar znowu pod ostrzałem. Kibice są wściekli. W ćwierćfinale mistrzostw São Paulo drużyna Brazylijczyka pokonała Red Bull Bragantino. Neymar opuścił boisko przed końcem meczu kulejąc. Okazało się, że doznał urazu uda. Zawodnik uspokajał kibiców, twierdząc, że kontuzja nie jest poważna. Mimo problemów zdrowotnych piłkarz imprezował na karnawale w Rio. W półfinale z Corinthians Ney nie podniósł się z ławki rezerwowych, przez co Santos przegrał 1-2 i odpadł z rozgrywek. Wielu fanów zarzuca mu brak profesjonalizmu. Uważają, że zamiast bawić się powinien skupić się na rehabilitacji. Tym bardziej, że został powołany do reprezentacji Brazylii na mecze z Kolumbią i Argentyną. Neymar opublikował wpis na Instagramie, w którym tłumaczył swoją nieobecność i zapewniał kibiców, że wróci silniejszy. W sieci szybko pojawiła się teoria, że Neymar znów dziwnym trafem zrobił sobie wolne w okolicach 11 marca, dnia urodzin swojej siostry. To samo zdarzało się w czasach jego gry dla PSG i Barcelony. Czy Brazylijczyk rzeczywiście ma pecha, czy to kolejny zbieg okoliczności? Dajcie znać w komentarzu.